Þið hafið mínútu í að breyta opnunarþyngd. Þá mínúta í að við byrjum. Verið þið velkomin á Íslandsmeistaramót unglinga í klassískum kraftlyftingum. Það hann Axel Þór sem ætlar að byrja mótið með 90 kíló. Pétur Ómar og Guðmundur Logi með að gera sig klára. Dómarar að koma sér fyrir. Þá klukkan orðin korter í. Stöngin klár fyrir Axel Þór Jónsson, 90 kíló. Það því miður ekki gildlyfta. Næstur það Pétur Ómar með 97,5 kíló. Guðmundur Logi má gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Pétur Ómar.
Það gild lyfta fyrir Pétur. Næstur það Guðmundur Logi Ólafsson með 100 kíló. Hjörtur og Einar Ingi með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Guðmund Loga. Glæsilegt. Og það gild lyfta fyrir Guðmund. Næstur það Hjörtur Elías með 105 kíló. Einar Ingi og Grímur Nói með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Hjört Elías, 105 kíló. Létt opnun hjá Hirti og það gild lyfta. Næst það Einar Ingi með 130 kíló. Grímur Nói og Tristan Ernir gerir sig klára. Stöngin klár fyrir Einar. Og það gild lyfta. Næst það Grímur Nói með 135 kíló. Tristan og Anton gerir sig klára. Stöngin klár fyrir Grím. Fyrslétt. Og það gild lyfta fyrir Grím. Næstur það Tristan Ernir með 137,5 kíló. Stöngin klár. Mjög létt. Og 3 hvít ljós, það gild lyfta. Næstur það Anton Haukur með 180 kíló. Stöngin klár fyrir Anton.
Næstur það Helgi Kristberg með 197,5 kíló. Stöngin klár fyrir Helga. Mjög solid. 3 hvít ljós, það gild lyfta fyrir Helga. Næstur það Ragnar Ingi með 200 kíló. Axel og Pétur með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Ragnar. Mjög létt opnun hjá Ragnari og það 2 hvít ljós, það dugar fyrir gilda lyftu. Næstur það Axel Þór með 100 kíló. Þá hefst önnur umferð. Stöngin klár fyrir Axel Þór, 100 kíló. Og það gild lyfta fyrir Axel. Næst fáum við 102,5 kíló á stöngina fyrir Pétur Ómar. Guðmundur og Hjörtur gerir sig kláran. Stöngin klár fyrir Pétur. Það var nokkuð létt. 3 hvít ljós, það gild lyfta. Næstur það Guðmundur Logi með 107,5 kíló. Stöngin klár fyrir Guðmund.
Já. Það 3 hvít ljós fyrir Guðmund, gildlyfta. Næstur það Hjörtur Elías með 117,5 kíló. Stöngin klár fyrir Hjört. Það gildlyfta fyrir Hjört. Næstur það Einar Ingi Jóhannsson með 137,5 kíló. Grímur og Tristan með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Einar. Glæsilegt. Það 3 hvít ljós fyrir Einar. Næstur það Grímur Nói með 145 kíló. Tristan og Anton með að gera sig klára. Stöngin klár. Nokkuð létt, en 2 rauð ljós, því miður, ógild lyfta. Kemur næst. Næst það Tristan Ernir með 145 kíló, stöngin klár. Það gild lyfta fyrir Tristan. Næstur það Anton Haukur með 192,5 kíló. Helgi og Ragnar með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Anton. Mjög solid. Og það gild lyfta. Næstur það Helgi Kristberg með 210 kíló. Ragnar og Pétur með að gera sig klára.
Stöngin klár fyrir Helga. Og það gild lyfta fyrir Helga. Næstur það Ragnar með 212,5 kíló. Pétur og Axel með að gera sig klára. Stöngin klár. Hvað segja dómarar? Það því miður ekki gild lyfta. Þar með lýkur annarri umferð. Þá förum við inn í síðustu umferðina. En næstur Pétur Ómar með 107,5 kíló. Axel og Guðmundur gerir sig klára. Stöngin klár fyrir Pétur. Og það góð lyfta. Næstur það Pétur Ómar með 107,5 Nei, næstur það Axel með 112,5 kíló. Guðmundur og Hjörtur með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Axel. Það því miður ekki gilt. Næstur það Guðmundur með 115 kíló. Hjörtur og Einar með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Guðmund.
Góð barátta fyrir Guðmund. Og það gild lyfta. Næstur það Hjörtur Elías með 130 kíló. Einar Ingi og Tristan Ernir gerir sig klára. Stöngin klár. Góð barátta en því miður ógild lyfta. Næstur það Einar Ingi með 145 kíló. Tristan og Grímur gerir sig klára. Stöngin klár. Glæsilegt. Og það gild lyfta. Þá það Tristan Ernir með 150 kíló. Grímur og Anton gerir sig klára. Stöngin klár. Mjög góð barátta. Sem skilar gildri lyftu. Glæsilegt. Næstur það Grímur Nói með 155 kíló. Anton og Ragnar með að gera sig klára. Stöngin klár. Glæsilegt. Og það gild lyfta. Næstur það Anton Haukur með 203 kíló sem þá tilraun til Íslandsmets. Anton keppir fyrir Kraftlyftingafélag Reykjavíkur. Og þetta tilraun til Íslandsmets í mínus 83 kíló að sub-junior flokki. 203 kíló. Stöngin klár. Ekki var það þungt.
Og það gild lyfta. Nýtt Íslandsmet fyrir Anton Haug. Þá það Ragnar Ingi, en hann ætlar hér að reyna að bæta sitt eigið Íslandsmet sem hann setti áðan, 200 kíló. Hann ætlar að reyna við 212,5 kíló. Stöngin klár fyrir Ragnar. Glæsileg barátta. Og 3 hvít ljós. Nýtt Íslandsmet fyrir Ragga. Þá það 3. Íslandsmet tilraunin okkar í röð. Það Helgi Kristberg sem ætlar að reyna við 216 kíló. Helgi keppi fyrir kraftlyftingafélag Mosfellsbæjar. 216 kíló. Stöngin klár fyrir Helga. Glæsilegt. Og það gild lyfta, nýtt Íslandsmet fyrir Helga Kristberg. Og þar með lýkur þessari umferð. Við höldum áfram í annað hol. Stöngin klár fyrir Davíð Ingólf, 160 kíló. Mjög létt. Og það góð lyfta fyrir Davíð. Næstur það Helgi Martinsson með 170 kíló. Eftir honum kemur Andrés og Gunnar, þeir með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Helga.
Mjög létt. 3 hvít ljós, það gild lyfta. Næstur það Andrés Þór með 180 kíló. Gunnar Ingi og Þórður gerir sig klára. Stöngin klár fyrir Andrés. Mjög solid opnun. Og það gild lyfta fyrir Andrés Þór. Næstur það Gunnar Ingi með 185 kíló. Þórður og Benóný gerir sig klára. Stöngin klár fyrir Gunnar. Létt opnun hjá Gunnari og það 3 hvít ljós, gild lyfta. Næstur það Þórður Skjaldberg með 220 kíló. Benóný og Alvar Logi gerir sig klára. Stöngin klár fyrir Þórð. Smá barátta þarna. En gild lyfta. Næstur það Benóný Helgi með 225 kíló. Alvar og Heiðmar gerir sig klára. Stöngin klár fyrir Benóný. Mjög létt opnun fyrir Benóný. Og það gild lyfta. Glæsilegt. Næstur það Alvar Logi með 240 kíló. Eftir honum koma Heiðmar og Hinrik. Þeir með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Alvar Loga.
Létt og gilt. Glæsilegt. Næstur það Heiðmar Gauti með 245 kíló. Hinrik Veigar og Davíð með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Heiðmar. Mjög létt opnun. Glæsilegt. Og það gild lyfta fyrir Heiðmar. Næstur það okkar eigin Hinrik Veigar með 265 kíló. Davíð og Helgi með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Hinrik. Það eru 3 hvít ljós. Létt opnun hjá Hinrik. Þá förum við inn í aðra umferð í holli 2. Næstur það Davíð Ingólfur með 180 kíló. Helgi og Andrés með að gera sig klára. Stöngin klár. Góð barátta þarna. Og það gild lyfta fyrir Davíð. Næstur það Helgi Martinsson með 182,5 kíló. Andrés og Gunnar Ingi með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Helga. Solid. Góð lyfta fyrir Helga. Næst það Andrés með 190 kíló. Gunnar Ingi og Þórður gera sig klára. Stöngin klár fyrir Andrés.
Mjög gott. Og það gild lyfta fyrir Andrés. Næstur það Gunnar Ingi með 200 kíló. Þórður og Benóný gerir sig kláran. Stöngin klár fyrir Gunnar. Yes, sagði maðurinn og það góð lyfta. Næstur það Þórður Skjaldberg með 227,5 kíló. Benóný og Alvar gerir sig kláran. Stöngin klár fyrir Þórð. Aðeins of þungt. Það ein umferð eftir. Næstur það Benóný Helgi með 235 kíló. Alvar og Heiðmar með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Benóný. Glæsilegt. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós, það gild lyfta fyrir Benóný. Næstur það Alvar Logi með 252,5 kíló. Eftir honum koma Heiðmar og Hinrik. Þeir með að gera sig klára. Stöngin klár. Glæsilegt. 3 hvít ljós, það gild lyfta. Næstur það Heiðmar Gauti með 257,5 kíló. Eftir honum koma Hinrik og Davíð. Þeir með að gera sig klára.
Stöngin klár fyrir Heiðmar. Þetta hefði geta verið opnun. Mjög vel gert. 3 hvít ljós. Næst það tilraun til Íslandsmets. Það hann Hinrik Veigar sem ætlar að reyna við 275 kíló. Hinrik keppir fyrir Stjörnuna og þetta þá Íslandsmet í -105 kílóa flokki junior kalla. 275 kíló. Hvetjum hann áfram. Stöngin klár fyrir Hinrik. Koma. Glæsileg barátta, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós! Og það Íslandsmet. Þar með lýkur annarri umferð í þessu holli. Næstur það Davíð Ingólfur með 190 kíló. Stöngin klár fyrir Davíð. Glæsileg barátta. Og skilar gildri lyftu. Til hamingju, glæsilegt. Næstur það Helgi Martinsson með 192,5 kíló. Andrés og Gunnar Ingi með að gera sig klára. Stöngin klár. Gildlyfta. Glæsilegt. Næstur það Andrés Þór með 197,5 kíló. Gunnar og Þórður með að gera sig klára. Stöngin klár.
Glæsilegt. Góð barátta þarna. Og það eru 3 hvít ljós. Næstur er það Gunnar Ingi með 210 kíló. Þórður og Benoni með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Gunnar. Glæsileg barátta. Og 3 hvít ljós. Næstur er það Þórður Skjaldberg. Hann ætlar að reyna aftur við 227,5 kíló. Mér sýnist hann ekki ætla að reyna við það eins og er. En við leyfum bara mínútuna að líða. Það gefur hinum lyfturunum tækifæri á að hvíla sig. Hver mínúta skiptir máli. Stöngin er klár fyrir Þórð. Og við bara bíðum. Við nýtum kannski tækifærið til að minna á Mihita matavagnin sem stendur hérna fyrir utan. Handgerður kólumbísku matur fyrir alla. Endilega kíkja í pásunni. En eftir hnébeygirnar verður 10 mínútna pása áður en við förum yfir í bekkpressuna. Sem maður hefur andað bara í 45 mínútur. Einmitt. Næstur er það Benoni Helgi. Hann ætlar að reyna við 247,5 kíló. Alvar Logi og Heiðmar með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Benoni. Aðeins og þungt í dag. Mjög góð tilraun samt. Næstur er það Alvar Logi með 260 kíló. Heiðmar Gauti og Hinrik Veigar með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Alvar.
Þvílík barátta. Og 3 hvít ljós. Mér sýnist hann sáttur. Þetta var ásættanlegt. Næstur það Heiðmar Gauti með 267,5 kíló. Hinrik Veigar má gera sig kláran. Stöngin klár. Heiðmar ekki mikið að hafa fyrir þessu hérna í dag. 3 hvít ljós. Ótrúlega solid þriðja lyfta. Ekki oft sem við sjáum þetta. Næstur það Hinrik Veigar og hann ætlar að reyna að bæta eigið Íslandsmet. Hann ætlar að fá 280 kíló á stöngina. Látið hann aðeins heyra í ykkur. Hvetjum hann áfram. Stöngin klár fyrir Hinrik. Koma svo. Koma. Hvað segja dómarar? Það ekki gild lyfta, aðeins og grunnt í dag, en góð tilraun samt sem áður. Þá ætlum við að taka 10 mínútna pásu áður en við höldum svo áfram í bekkpressuna.
backpressunni. Já, ok. Þannig að byrja bara á léttustu backpressunni og svo niður. Ok. Já, ég er með rauðina hér að þú vilt sjá, sko. Já, ég bara skiptir ekki öllum máli, ég fylgist bara með hérna. Já. Líka stjórnuna núna. Já. En má það opna? Má ég opna þetta? Ok. Þetta drepa hérna. Tvær mínútur í að við byrjum. Hæ, takk fyrir að skilja hérna. Ég var smá tíma að lesa þetta. Fyrst heldur þetta mig, Já. og svo heldur bara mig. Nei, því hann var búinn að segja þetta að vera. Svo satt hann bara eitthvað. Ég sendi alveg í bór, hann fór í bór, kom fyrir settist aftur út af því hvað. Það var eitthvað. Þú setti eitthvað til að kalla á. Já, þú veist, þegar þarna þessi sem var seinastur í fyrrahólinu átt að gera, þá var alveg með gull. Mamma var bara Ok. Ég fyrir svona að setja svona lýs á hana bara fasta við nakkan. Hann er the king of the wing environment. Já. Svo sagt, ég ætla þessi róbetta og lyfta og ég ekki vilja hafa neitt þar svo. Þá er mínúta í að við byrjum og það er Guðmundur Logi sem ætlar að taka fyrir okkur 60 kíló. Dómarar er að fá sér sæti, stangamenn tilbúnir. Viltu skoðun á þér monster? Ok, það er... Já, verður að kynna mér? Hérna... Stefán, það er þarna hinum með kvöldið, drykkirnir. Er það ekki svo sem þú veist það? Þá eru allir komnir á sinn stað. Nema... Núna, já, einmitt. Eða ekki. Það er allt í lagi. Stöngin er klár fyrir Guðmund Loga, 60 kíló. Stöngin er klár. Já, mjög létt opnun.
lyfta. Næstur það Hjörtur Elías með 67,5 kíló. Pétur og Axel með að gera sig klára. Stöngin klár. Glæsilegt. Góð opnun. Það gild lyfta fyrir Hjört. Næstur það Pétur Ómar með 75 kíló. Axel og Tristan gerir sig klára. Stöngin klár. Mjög létt opnun. 3 hvít ljós, glæsilegt. Næstur það Axel Þór með 77,5 kíló. Tristan og Einar Ingi með að gera sig klára. Stöngin klár. Létt var það. Og það gild lyfta fyrir Axel. Næstur það Tristan Ernir með 80 kíló. Eftir honum koma Einar og Helgi þeir með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Tristan. Mjög létt. Og gilt. Glæsilegt. Næstur það Einar Ingi Jóhannsson með 110 kíló. Helgi og Grímur með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Einar.
Glæsilegt. Það er gildlifta. Næstur er það Helgi Kristberg með 127,5 kíló. Grímur og Ragnar gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Helga. Ekki var það þungt. En það var gilt. Næstur er það Grímur Nói með 127,5 kíló. Ragnar og Anton með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Grím. Glæsilegt. 3 hvít ljós, það er gildlifta. Næstur er það Ragnar Ingi með 132,5 kíló. Stöngin er klár. Glæsilegt. Mjög létt. 3 hvít ljós og gildlifta. Næstur er það Anton Haukur. Hann ætlar að fá 138,5 kíló á stöngina sem að gerir þá Íslandsmet tilraun. Í 83 kíló sub-junior karlaflokki. 138,5 kíló. Stöngin er klár. Koma svo. Einmitt. Glæsilegt. Til hamingju með þetta. Gildlifta. Nýtt Íslandsmet. Þá hefjum við aðra umferð og það er Guðmundur Logi sem ætlar að biðja 65 kíló á stöngina.
Stöngin er klár. Það er góð lyfta. Næstur er það Hjörtur Elías og hann biður 72,5 kíló. Pétur og Axel gerir sig klára. Stöngin er klár. Og það er gild lyfta, glæsilegt. Næstur er það Pétur Ómar með 80 kíló. Eftir honum koma Axel og Tristan, þeir með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Pétur. Og það eru 3 hvít ljós, glæsilegt. Næstur er það Axel Þór, hann biður 85 kíló. Tristan og Einar gerir sig klára. Stöngin er klár. Þetta var ekki Tristan. Þetta var Axel. Nei, af hverju kom Axel? Já, ég kallaði á Axel. Þetta voru einhver mistök. Afsakið þetta. Tristan er sem sagt næstur og Axel var að bekka. Stöngin er klár fyrir Tristan.
Já, já. Og það er góð lyfta fyrir Tristan. Næstur er Einar Ingi, hann biður 115 kíló. Grímur og Helgi með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Einar. Og það er gild lyfta. Næstur er það Grímur Nóen, hann biður 132,5 kíló. Stöngin er klár. Já. Og það er gild lyfta. Næstur er það Helgi Kristberg með 135 kíló. Anton og Ragnar með að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt. 3 hvít ljós, það er gild lyfta. Næstur er það Anton Haukur, en hann biður 140 kíló stöngina sem er þá bæting á eigin Íslandsmeti. Stöngin er klár. Koma svo. Þetta var opnunarlétt, glæsilegt. Eitthvað meira inni þarna. Það er gild lyfta og nýtt Íslandsmet. Ragnar Ingi biður einnig 140 kíló stöngina sem er líka bæting á eigin Íslandsmeti. Stöngin er klár. Koma svo.
ekki mikið að hafa fyrir þessu. Það er 2-1 gild lyfta. Þá hefjum við síðustu umferðina í þessu holli. Það er Guðmundur Logi sem biður 70 kíló á stöngina. Hjörtur og Pétur gera sig klára. Stöngin er klár. Ekki í dag. Góð tilraun samt. Næstur er það Hjörtur Elías með 80 kíló. Pétur og Tristan gera sig klára. Stöngin er klár. Góð tilraun, en það verður að hlusta á merkin. Næstur er það Pétur Ómar, en hann biður 85 kíló. Tristan og Axel mega gera sig klára. Stöngin er klár. Koma svo. Góð tilraun, en ekki í dag. Kemur næst. Næstur er það Tristan Ernir. Hann biður 90 kíló. Eftir honum kemur Axel og Einar. Þeir með að gera sig klára. Stöngin er klár. Hvað segja dómarar? Það er gild lyfta. Næstur er Axel Þór með 92,5 kíló. Einar og Grímur með að gera sig klára. Stöngin er klár.
Já, og það gildlyfta. Næstur Einar Ingi Jóhannsson með 117,5 kíló. Grímur og Helgi með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Einar. Já. Glæsilegt, það gildlyfta fyrir Einar. Næstur það Grímur Nói en hann biður 137,5 kíló. Helgi, Ragnar og Anton með að gera sig klára. Stöngin klár. Það gildlyfta. Næstur Helgi Kristberg með 140 kíló. Ragnar og Anton gera sig klára. Stöngin klár. Glæsileg barátta þarna. Og gildlyfta. Þá það enn eitt Íslandsmeti fyrir Ragnar Inga. Hann biður 143 kíló á stöngina. Skemmtilegt að svona stunda það að bæta eigin Íslandsmet. Aftur og aftur og aftur. Stöngin klár. Koma svo. Gerð þetta vel. Glæsilegt. Og það nýtt Íslandsmet. Til hamingju, Raggi. Þá það önnur Íslandsmet til raun.
Og það er Anton Haukur sem ætlar að reyna að bæta sitt eigið met aftur. Hann biður 144 kíló á stöngina. Hundra 144 kíló. Nýtt Íslandsmet í 83 kílóa flokki sub-junior kalla. Allt að koma. Stöngin er klár fyrir Anton Hauk. Koma svo. Hvetjum hann svolítið áfram. Það er nú eitthvað meira inni þarna. Gild lyfta, glæsilegt. Til hamingju með þetta. Þá förum við beint inn í annað hollið, 105 kílóa flokk karla. En það er Gunnar Ingi sem ætlar að hefja leika með 107,5 kíló. Andrés Þór og Davíð Ingólfur með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Gunnar. Glæsilegt. 3 hvít ljós, það er gild lyfta fyrir Gunnar. Næstur er það Andrés Þór sem biður 115 kíló á stöngina. Davíð Ingólfur og Helgi Martins með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Andrés Þór. Glæsilegt. Mjög solid. Næst er það Davíð Ingólfur en hann biður 120 kíló á stöngina. Helgi og Heiðmar með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Davíð. Já, ekki flókið. 3 hvít ljós, það er gild lyfta fyrir Davíð. Næstur er Helgi Martinsson, hann biður líka 120 kíló. Heiðmar Gauti og Hinrik Vegar með að gera sig klára.
Stöngin er klár. Já. Góð lyfta. Næstur er það Heiðmar Gauti. Hann biður 147,5 kíló. Eftir honum koma Hinrik, Þórður og Alvar. Þeir með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Heiðmar. Glæsilegt. Heiðmar er að eiga góðan dag hérna í dag. 3 hvít ljós. Næstur er það Hinrik Veigar. Hann biður 150 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Hinrik. Glæsilegt. 3 hvít ljós. Hinrik er líka að eiga mjög góðan dag, en hann setti Íslandsmet hérna í beyjunni áðan. Þórður Skjaldberg biður 160 kíló á stöngina. Alvar og Benoni með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Þórð. Já. Það eru 3 hvít ljós. Gild lyfta. Næst er það Alvar Logi sem biður 165 kíló. Benoni gerir sig kláran. Stöngin er klár. Koma svo.
Létt var það. Það er gild lyfta fyrir Alvar Loga. Þá er það síðasta lyfta umferðarinnar. Það er Benóný Helgi sem biður 175 kíló. Takk fyrir. Ágætis opnari það. Stöngin er klár fyrir Benóný. Það er nýtt Íslandsmet fyrir Benóný Helga. Gefum honum gott klapp. Þá hefst önnur umferðin í 105 kílóa flokki kalla. Það er Gunnar Ingi sem biður 115 kíló. Stöngin er klár. Glæsilegt. 3 hvít ljós. Það er gild lyfta fyrir Gunnar. Næstur er það Andrés Þór. Hann biður 120 kíló. Helgi og Davíð með að gera sig klára. Stöngin er klár. Mjög solid. Og það er gild lyfta. Við fáum 125 kíló á stöngina fyrir Helga Martinsson. Davíð og Heiðmar Gauti gerir sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt. Það er gild lyfta fyrir Helga. Næstur er það Davíð Ingólfur. Hann biður 130 kíló. Heiðmar og Hinrik gerir sig klára.
Stöngin er klár. Ágætis barátta þetta. 3 hvít ljós. Heiðmar Gauti biður 155 kíló. Hinrik og Þórður Skjaldberg gerir sig klára. Stöngin er klár. Mjög létt. Og það eru 3 hvít ljós. Gild lyfta fyrir Heiðmar Gauta. Hinrik Veigar biður 157,5 kíló á stöngina. Stöngin er klár. Glæsilegt. Því miður ógild lyfta. En lyfta telst ógild ef lyftari lyftir rassinum af bekknum. Næstur það Þórður Skjaldberg, hann biður 167,5 kíló. Alvar Logi og Benoni gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Þórð. Ágætis barátta þarna. En því miður ógild lyfta. Góð tilraun samt. Alvar Logi biður 172,5 kíló á stöngina. Benoni gerir sig kláran. Stöngin er klár. Koma svo.
Einmitt. 3 hvít ljós. Næstur það Benoni Helgi sem ætlar hér að reyna að bæta eigið Íslandsmet með 180 kílóum. Stöngin klár fyrir Benoni. Glæsilegt. Og það annað Íslandsmet. Þá hefjum við 3. og síðustu umferðina. Það Gunnar Ingi sem biður 120 kíló á stöngina. Andrés og Davíð með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Gunnar. Síðasta backpressa dagsins. Þvílík barátta. Og það gild lyfta. Næstur það Andrés Þór sem biður 125 kíló á stöngina. Davíð og Helgi með að gera sig klára. Gunnar ánægður með þetta. Stöngin klár. Mjög góð tilraun en ekki í dag, því miður. Það kemur seinna. Næst það Davíð Ingólfur, hann biður 132,5 kíló. Helgi og Hinrik með að gera sig klára. Stöngin klár.
Góð barátta en ekki í dag, því miður. Næstur er það Helgi Martinsson sem biður 135 kíló á stöngina. Hinrik og Heiðmar megi gera sig klára. Stöngin er klár. Það er gildlifta, glæsilegt. Þá er það Hinrik Veigar sem biður 157,5 kíló á stöngina. Heiðmar og Þórður með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Hinrik Veigar. Koma svo. Því miður, aðeins og þungt í dag. Góð tilraun. Góð tilraun. Næstur er það Heiðmar Gauti sem biður 160 kíló. Þórður, Alvar og Benoni gerir sig klára. Mjög góð barátta þarna. En því miður ekki gildlifta. Kemur næst. Næstur er það Þórður Skjaldberg sem ætlar að reyna aftur við 167,5. Alvar Logi og Benoni Helgi gerir sig klára. Stöngin er klár. Koma svo. Ekki í dag. Góð tilraun samt.
Þá er það Alvar Logi sem biður 180 kíló á stöngina. Sem þá jöfnun á Íslandsmetinu sem að Benoni setti hérna áðan. Stöngin klár fyrir Alvar. Koma svo. Gert þetta áður. Glæsilegt. Og það er gild lyfta fyrir Alvar. Eitthvað meira inni þarna. Þá er það Benoni Helgi sem biður 182,5. Hann ætlar þá að bæta eigið Íslandsmet aftur. Stöngin klár fyrir Benoni. Hvetjum hann svolítið áfram. Glæsilegt. Og það er enn eitt Íslandsmetið fyrir Benoni. Við ætlum að taka 10 mínútna pásu áður en við höldum svo áfram í réttstöðulyftuna. Og mér langar að minna á matavagnin okkar góða sem er hérna fyrir utan, stendur á planinu. Kólumbískur handgerður matur, mjög góður. Stangamenn, dómarar og aðrir starfsmenn geta komið til mín og fengið matarmiða.
Þú voru að heyra að þú varst með mata með það? Já. Það er rétt þegar hann að platið. En alltaf ekki að klára réttu. Já, já. Við förum alveg að byrja. Hann er örugglega að fá sér að borða. Dómarar er að tínast inn. Stöngin er klár fyrir Hjört Elías. Hann biður 120 kíló. Já, nokkuð létt. Og það er gildlifta. Næstur er það Guðmundur Logi Ólafsson sem biður 130 kíló. Pétur, Axel og Einar með að gera sig klára. Stöngin er klár. Mjög solid. Og það er góð lyfta. Næstur er það Pétur Ómar sem biður 132,5. Stöngin er klár.
Glæsilegt. Gildlyfta fyrir Pétur. Næst það Axel Þór sem ber 140 kíló. Einar, Tristan og Grímur gerir sig klára. Stöngin klár. Og það gildlyfta fyrir Axel Þór. Næstur það Einar Ingi, hann ber 155 kíló. Tristan, Grímur og Anton með að gera sig klára. Stöngin klár. Glæsilegt. 3 hvít ljós, það gildlyfta. Næstur Einar, næstur Tristan Ernir með 155 kíló. Grímur, Anton og Ragnar gerir sig klára. Stöngin klár. Mjög létt. 3 hvít ljós og það gildlyfta. Næstur það Grímur Nói sem ber 160 kíló. Stöngin klár. Nokkuð létt þetta. Gildlyfta. Þá það Anton Haukur sem ber 190 kíló. Ragnar og Helgi með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Anton. Glæsilegt. 3 hvít ljós, það gildlyfta. Næstur það Ragnar Ingi sem að opnar hér á 2:20. Hann hefur gert lítið annað en að setja Íslandsmet hér í dag. Mig grunar hann sé ekki hættur.
Stöngin er klár fyrir Ragnar. Mjög létt. 3 hvít ljós. Næstur er það Helgi Kristberg sem ber 2:45 og klárast þar með fyrsta umferð, fyrsta hols. Stöngin er klár. Glæsilegt, mjög létt. Og það er gild lyfta. Næstur er það Guðmundur Logi, hann biður 140 kíló á stöngina. Stöngin er klár. Það er gild lyfta fyrir Guðmund. Næstur er það Hjörtur Elías. Hann biður líka 140 kíló. Stöngin er klár. Glæsilegt. Pétur Ómar Guðmundsson biður 142,5 kíló. Axel og Tristan með að gera sig klára. Stöngin er klár.
Já. Það eru 3 hvít ljós, gild lyfta. Næstur er það Axel Þór sem biður 152,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Axel. Það er gild lyfta. Næstur er Einar Ingi sem biður 165 kíló. Grímur og Anton Haukur með að gera sig klára. Stöngin er klár. Gild lyfta fyrir Tristan. Þá er komið að Einar Inga. Hann biður 165 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Einar Inga. Glæsilegt. 3 hvít ljós og það er gild lyfta. Næstur er það Grímur Nói sem biður 170 kíló. Anton, Ragnar og Helgi með að gera sig klára. Stöngin er klár. Það er góð lyfta fyrir Grím. Næstur er það Anton Haukur en hann biður 195 kíló á stöngina. Stöngin er klár.
Ágætis tilraun, en það er önnur eftir. Þá er það Ragnar Ingi sem biður um 2:32,5 sem er Íslandsmet. Kemur óvart. Stöngin er klár. Það er enn eitt Íslandsmetið fyrir Ragnar. Næstur er það Helgi Kristberg, hann biður um 2:57,5. Og er þetta síðasta lyftan í annari umferð. Stöngin er klár fyrir Helga Kristberg. Glæsilegt. 3 hvít ljós og það er gild lyfta. Þá hef ég við síðustu umferð þessa hols, en það er Hjörtur Elías sem biður um 150 kíló. Stöngin er klár. Koma! Þetta var alvöru barátta. Og 3 hvít ljós. Svona að gera þetta. Góðan daginn. Næstur er það Pétur Ómar sem biður um 152,5 kíló.
Stöngin er klár. Já, einmitt. Og það er góð lyfta, 152,5 kíló. Aldrei hætta að toga. Næstur er það Guðmundur Logi, hann fer í sömu þyngd, 152,5 kíló. Stöngin er klár. Og það er gild lyfta. Glæsilegt. Næstur er það Axel Þór en hann biður 160 kíló. Tristan og Einar gera sig kláran. Stöngin er klár. Aðeins svo þungt í dag, en mjög góð tilraun samt sem áður. Næstur er það Tristan Ernir en hann biður 170 kíló á stöngina. Stöngin er klár. Koma svo. Glæsilegt. Næst er það Einar Ingi sem biður 175 kíló. Stöngin er klár. Glæsilegt, hvað segja dómarar? 2 hvít ljós, það er gild lyfta.
Næstur það Grímur Nói með 180 kíló. Anton, Raggi og Helgi gerir sig klára. Stöngin klár. Aðeins og þungt í dag. Kemur seinna. Næst það Anton Haukur sem biður 195 kíló. Stöngin klár. Við þurfum að fá klukku. Og við bíðum þar sem Anton ætlar ekki að koma og lyfta fyrir okkur. Næstur það Ragnar Ingi sem ætlar í 240 kíló og setja þá, ef ég tel rétt, 9. Íslandsmetið sitt hér í dag. Gaman að taka það fram að metin sem að Ragnar að setja í dettinu eru met í opnum flokki. Drengurinn subjunior. Hann fæddur 2008 og hér að setja Íslandsmet í opnum flokki. Stöngin klár fyrir Ragnar. Hvetjum hann svolítið áfram. Þetta síðasta lyfta dagsins. Koma svo! Aldrei hætt að toga! Ansi nálægt. Mjög góð tilraun.
er það Helgi Kristberg sem biður 270 kíló á stöngina. Það er greipinn sem leikur mann grátt. En mjög góð tilraun samt sem áður og þar með lýkur fyrsta holli. Við förum beint í réttstöðulyftu í holli 2. En það er Helgi Martinsson sem að biður 200 kíló. Þórður og Andrés með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Helga. Já, það er gild lyfta. Næstur er það Þórður Skjaldberg sem biður 210 kíló. Stöngin er klár fyrir Þórð. Já, glæsilegt. Það eru 3 hvít ljós og gild lyfta. Næstur er það Andrés Þór, hann biður sömu þyngd, 210 kíló. Davíð og Heiðmar með að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt. Það er gild lyfta fyrir Andrés. Næstur er það Davíð Ingólfur sem biður 220 kíló. Heiðmar, Gunnar og Benoni með að gera sig klára. Stöngin er klár.
Já, það gild lyfta fyrir Davíð. Næstur það Heiðmar Gauti sem biður 2.25. Stöngin klár. Glæsilegt. 3 hvít ljós, gild lyfta. Næstur það Gunnar Ingi sem biður 2.27,5. Stöngin klár fyrir Gunnar. Fínasta opnun. Það gild lyfta fyrir Gunnar. Næstur það Benoni sem biður 2.50. Alvar og Hinrik með að gera sig klára. Stöngin klár. Mjög létt. Og það gild lyfta fyrir Benoni. Alvar Logi biður 272,5 kíló. Stöngin klár fyrir Alvar. Glæsilegt. Það gild lyfta. Þá það Hinrik Veigar sem biður 275. Hér erum við komin í ansi margar rauðar plötur. Eitthvað segir mér að það er eftir að verða fleiri. Stöngin klár fyrir Hinrik.
Einmitt. 3 hvít, það gild lyfta. Helgi Martinsson ætlar að hefja aðra umferð með 215 kílóum. Þórður og Andrés með að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt. 3 hvít ljós, það gild lyfta. Næstur er Þórður Skjaldberg en hann biður 2:20. Andrés og Davíð með að gera sig klára. Stöngin er klár. Já. Og það er gild lyfta fyrir Þórð. Næstur er það Andrés Þór. Hann biður 2:20. Davíð og Heiðmar með að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt. Og það er gild lyfta fyrir Andrés. Næstur er það Davíð Ingólfur, hann biður 2:30. Heiðmar og Gunnar gera sig klára. Stöngin er klár. Alvöru barátta. Og það er gild lyfta. Þá er það Heiðmar Gauti sem biður 2:37,5. Gunnar og Benóni gerir sig klára. Stöngin er klár.
Mjög létt. 3 hvít ljós og gild lyfta. Næstur það Gunnar Ingi en hann biður 2,40. Benoni og Alvar gerir sig klára. Stöngin klár. Mjög solid. 3 hvít ljós og það gild lyfta. Næstur það Benoni sem biður 2,65. Alvar og Hinrik gerir sig klára. Stöngin klár. Já, það eru 3 hvít ljós og gild lyfta. Næst það Alvar sem biður 2,82,5. Stöngin klár fyrir Alvar. Glæsilegt. 3 hvít ljós og gild lyfta. Þá það Hinrik Veigar sem ætlar í 2,87,5. Stöngin klár. Glæsilegt. Gild lyfta fyrir Hinrik, 3 hvít ljós. Þá hefjum við síðustu umferðina. En það Andrés Þór sem biður 2,25. Þórður og Davíð gerir sig klára.
Stöngin er klár fyrir Andrés. Alvöru barátta þarna. Og 3 hvít ljós. Glæsilegt, það er gild lyfta. Næstur er það Þórður Skjaldberg sem biður 2:30. Davíð og Helgi gerir sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt. Aldrei hægt að toga. Það er gild lyfta fyrir Þórð. Næstur er það Davíð Ingólfur en hann biður 2:35. Helgi og Gunnar gerir sig klára. Stöngin er klár. Góð tilraun. Þá er það Helgi Martinsson sem ætlar í 2:40. Stöngin er klár. Glæsilegt. Og það er gild lyfta fyrir Helga. Næstur er það Gunnar Ingi en hann biður 2:50. Heiðmar og Benóný gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Gunnar.
Svona að gera þetta. 3 hvít ljós, það er gild lyfta. Vel gert. Þá er það Heiðmar Gauti sem ætlar í sömu þyngd. Benoni, Alvar og Hinrik gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Heiðmar. Frábær dagur hjá Heiðmari. Glæsilegt. Næstur er það Benoni Helgi en hann biður 2,80. Stöngin er klár. Koma svo. Aðeins svo þungt í dag, en ótrúlega góð tilraun. Góður dagur hjá Benoni. Þá er það Alvar Logi, en hann ætlar að biðja 290 kíló. Þeir eru hérna að berjast fyrsta og annarsætið, Hinrik og Alvar. Stöngin er klár fyrir Alvar. Koma svo. Klára þetta. Alvöru tilþrif og það er gild lyfta fyrir Alvar. Glæsilegt. Þá er það Hinrik sem ætlar hérna að loka hollinu með 300 kílóum. Síðasta lyftan í hollinu, hvetjum hann svolítið áfram. $300 kíló. Stöngin er klár. Koma!
er gild lyfta fyrir Hinrik Veigar, 300 kíló. Það eru 5 mínútur í verðlaunaafhendingu Sub Juniora. Þið megið koma ykkur í föt og koma ykkur inn á pallinn sem fyrst. Ég ætla að setja þess á mig núna. Seti ég ekki á vinstri? Hvað geymaði matinn eða neina? Alessandra, ert þú með matinn eða? Ég songur. Já, ég líka. hoppa í peysu?
Ég vil fá alla subjunior karla inn á pall núna. Ekki seinna en núna. Takk. Komið þið inn á pallinn, strákar. Inn á pallinn. Jam. Jæja. Þá byrjum við á 66 kg flokki subjunior. En þar Ragnar Ingi Ragnarsson í fyrsta sæti með 588 kg. Nýtt Íslandsmet. Í mínus 74 kg flokki subjunior kalla var í þriðja sæti Guðmundur Logi Ólafsson með 332,5 kg. Í öðru sæti var Hjörtur Elías Ágústsson með 340 kg. Einmitt. Og í fyrsta sæti var Tristan Ernir Hjaltason með 410 kg. Í 83 kg flokki subjunior liftara var í þriðja sæti Pétur Ómar Guðmundsson með 340 kg. Í öðru sæti var Grímur Nói Pétursson með 462,5. Og í fyrsta sæti var það Anton Haukur Þorlindsson með 537 kg. Í mínus 93 kg flokki subjunior karla var í þriðja sæti Axel Þór Jónsson með 345 kg. Einhver frá Ármanni sem getur tekið við fyrir hann? Já. Í öðru sæti var Einar Ingi Jóhannsson með 437,5 kg. Og í fyrsta sæti það Helgi Kristberg Ólafsson með 613,5 kg. Í junior 105 kg flokki karla í þriðja sæti var Benóní Helgi Benónísson með 682,5 kg.
Í öðru sæti, eftir æsispennandi keppni, er Hinrik Veigar Hinriksson með 725 kíló. Og í fyrsta sæti er Alvar Logi Helgason með 730 kíló. Gefum honum gott klapp. Við ætlum einnig að veita stigabikar sub-juniora. Það kemur kannski fáum á óvart, en stigahæsti karl sub-juniorinn var Ragnar Ingi með 91,73 stig. Til hamingju. Þú bara bíður. Þetta er allt að koma. Til hamingju, Raggi. Þá er pása til klukkan 3 þar sem að við fáum ennþá fleiri junior kalla og allar konurnar okkar. Þannig að við skulum gefa strákunum gott klapp.
Já, ég fer að gera það. Myndur þú vilja eiga fleiri þess þrýverðar í svona? Settur þú til mun hann og það? Það er svona styrk. Ég veit ekki hvað við finnst þessu sósu. Það er ekkert það. Jæks. Þetta kemur þá Þetta er bara fyrsta level. Þetta er það. Það er með tannhjálp. Þetta er ekki sér, þetta er ekki... Langar svo að það sé góð sósa með þessu. Þetta var fyrir. Skelling. Númer 1 er alveg stert. Já, ok. Hún bannaði mér eiginlega að fara í 4. Já, það var eitthvað hann með... Það var ekki grípir eða eitthvað. Já, ok.
vatnstert. Þetta er ekki svona gerfi stert bragð. Get ekki sterkt, sko. Þetta er mjög gott. Hún er með sko 4 level. Já, ekki fara í level 4. Ef að sko það eru 4 level á Spice, þá er ég sko á mínus 4. Það byrja ekki 3 í gerð. Já, hvort er. Er ekki einhverju kallar líka? Jú, þeir Eru þeir inn á milli eða? þessi stelpunni koma fyrst, svo koma junior kallar. Junior kallar, hvað þýðir það? Er það bara wannabe kallar eða? Nei, sub-junior er 14 til 18 ára. Já, ok. Svo kemur junior sem er ekki 20 ára. Það er ekki fullorðin og 24 ára. Já. Það keirur hálfum byggjum í byggjum til það. Já, bara hver eftir hvað langt tíma aðfram og... Er ekki Masters líka? Kefti Masters það er ekki í daginn, en svona vanlega. Það er ekki pluss 35. Máttu með það? Hérna? Jú. Jú, það er hérna... Það sé IM í opnum, IM unglinga og svo IM masters. Það er eitthvað óverðið, hvað er það? Það getur vitað að það er tjásterkur. Ætlar að vera á stönginni eða? Já, allavega í smástund. Þá myndi ég fara á nættvakt. Er 20 millimetrar, 25? Sem er það 50 sem eða 20? Ég held ég væri komin í gegnum pappir. Og á diskinn. Þannig að þú ert fljótur að tengja þetta ekki? Fær hljóðið með þeim hana? Tekur hljóðið inn og gaman þessa? Já. Já, það verkar jú. Það er bara að kaupa sér tökuvel. Já, bara tökuvel. Myndavélum. Lengi. Sem er lægi. Já, þetta har alltaf verið hobbyð og frá því ég var bara college. Rosa hrifin af því. Ég Stjórnarbrænir sig. Já, svo einhvern veginn byrjaði ég bara hérna Það er bara best að tækja sér átt. að mynda strákana mína í handboltanum og körfuboltanum og En þessu. það er ekkert að tengja beint út. Það er ekkert að tengja beint út í svona mynd. Það er bara samband þannig að stjórnuna og Það er verið eitthvað. Við líðum. Ég fór myndir. já, ég sendi þetta alltaf á andra. Jú, það er USB, en það er ekki bara ekki skoða diskinn. Ég sko var í sundinu. Það var pappa alltaf á myndavélum. Já, ok. En USB-C. Þunga myndavél. Já,
og gaman. Það er svolítið mikið hjá manni. Það tekur svolítið tíma frá fjölskyldunni sem hobby. Næst eftir resturlift áfram eða? Það er alltaf að byrja á hnébögum, svo bekkur og svo deadlift. Þessi röð. Ég fór til Símans áðan, ég var kominn til Símans áðan. Ég fór í Bergstöðin í Moss og bara kipta í. Þannig ég var ekki að. Hvernig er staðan? Svo þú breytir hérna til.
þetta er staðið. Og ég viðurkenni það, sko, þegar ég hérna voru að missa sjónum, þá var það tíma auðvitað. Og þá held allar að ég var alveg brjála. Selur þetta á ökupenning. Þetta var flott. Þetta var flott maður. Já. Við bara svissum milli greina, svo við öll verðum einhvern veginn miðjudómarar. Hann ætlar að byrja með hnippuna. Þú mátt enda. Ég skal taka belgi, hann tekur hnippun. Ok. Þú verður miðjudómari í þessu, ég er bekknum. Þykist þú nú að það var að stjórna hér? Ertu búin að, varst í læri hjá Þórunni? Þá förum við að byrja. En það eru junior karlar 83 kílóa, 93 kílóa og mínus 120 kílóa. Dómarar eru að koma sér fyrir. Það er Snorri Steinn Ingólfsson sem að byrjar með 175 kíló. Klukkan er orðin. Eigum við ekki bara að byrja? Eru þið klár? Stöngin er klár fyrir Snorra Steinn Ingólfsson. 175 kíló. Alexander og Arnar Gaui með að gera sig klára.
Mjög solid opener. 175 kíló. Það er gild lyfta fyrir Snorra Stein. Næstur er það Alexander Jóhannsson. Hann biður 200 kíló. Arnar Gaui og Benjamin Fandal með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Alexander. Trekkja lappana vel, koma. Get up. Fyrst létt. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós og gild lyfta. Næstur er það Arnar Gaui Björnsson en hann biður 200 kíló. Get á bakinu. Trekkja lappana vel, koma. Get up. Benjamin og Konráð gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Arnar. 200 kíló. Mjög létt hjá Arnari. Og það er gild lyfta, 3 hvít ljós. Næstur er það Benjamin Fandal með 207,5 kíló. Konráð og Gunnar Pálmi með að gera sig klára. Stöngin er klár. Spennuna, vera búlumóður, koma. Það er fyrir létt á bakinu. Mér sýnist vanta spennu í hárið. Gild lyfta fyrir Benna. Þá er það Konráð Jóel en hann biður 215 kíló. Gunnar Pálmi og Máni Freyr með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Konráð.
Mjög létt og það gild lyfta. Þá það Gunnar Pálmi, hann biður sömu þyngd, 215 kíló. Máni og Róbert Guðbrandsson með að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Gunnar Pálma. Mjög solid. Og það gild lyfta. Næstur það Máni Freyr Helgason en hann biður 217,5 kíló. Róbert og Helgi Jón gerir sig klára. Mjög solid. Og það gild lyfta. Stöngin klár fyrir Mána Frey. Þetta ekki flókið. 3 hvítljós, gild lyfta hjá Mána Frey. Næstur það Róbert Guðbrandsson en hann biður 250 kíló. Helgi Jón og Sebastian gerir sig klára. Stöngin klár fyrir Róbert. Þetta var opnun í lagi. Engin þyngd. Næstur það Helgi Jón sem ætlar að opna á 280 kílóum. Sebastian og Snorri Steinn gerir sig klára. Stöngin klár fyrir Helga Jón. Glæsilegt. 3 hvítljós og gild lyfta fyrir Helga. Þá það Sebastian, hann biður 297,5. Við erum farin að sleikja 300 kílóin hérna í fyrstu umferð.
Stöngin er klár fyrir Sepp. Nice and tight. Come on. Big raise. Kom ja, Sebastian. Kom, spänn sig. Ja. Rätt på backen. Kom och så. Svona á að gera þetta. 3 hvít ljós. Sepp er í stuði. Þá hefst önnur umferð, en það er Snorri Steinn Ingólfsson sem biður 185 kíló. Arnar Gaui og Alexander gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Snorra Stein. Aðeins of þungt. En það er önnur umferð eftir. Það má reyna við þetta aftur. Næstur er það Arnar Gaui Björnsson, en hann biður 210 kíló. Alexander og Benjamin gerir sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt. Það er gildlifta. Næstur er það Alexander Jóhannsson, en hann biður 215 kíló. Benjamin og Konráð gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Alexander. Aðeins og þungt. Næstur er Benjamin Fandal, hann biður 220 kíló.
Konráð og Gunnar gerir sig kláran. Stöngin er klár fyrir Benjamín. Glæsilegt. Það eru 3 hvít ljós. Gildlyfta. Þá er það Gunnar Pálmi sem biður 235 kíló. Máni Freyr og Róbert gerir sig klára. Já, næstur er Konni með 230. Sem sagt ekki Gunnar Pálmi. Stöngin er klár fyrir Konna. Glæsilegt. Það er gildlyfta fyrir Konráð. Þá er komið að Gunnari Pálma. Hann biður 235. Stöngin er klár fyrir Gunnar. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós, gildlyfta fyrir Gunnar. Næstur er Máni Freyr Helgason en hann biður 237,5 kíló. Róbert og Helgi Jón gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Mána. Létt var það. 3 hvít ljós, það er gildlyfta fyrir Mána Frey. Næstur er það Róbert Guðbrandsson. Hann ætlar í 270 kíló. Helgi Jón og Sebastian gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Róbert.
Glæsilegt. 3 hvít. Blikarnir eru sem sagt mættir í hús, bara svona ef einhver var að spá. Þá er það Helgi Jón Sigurðsson og hann ætlar í 300 kíló. Sebastian og Snorri Steinn gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Helga Jón. Mjög létt. Vel gert hjá Helga Jón. Það er gild lyfta. Þá er það tilraun til Íslandsmet í opnum flokki. Það er 312 kíló sem að Sebastian biður um. Þetta er sem sagt Íslandsmet bæði í junior flokki og opnum flokki mínus 120 kíló. Stöngin er klár. Hvetjum hann svolítið áfram. Koma! Koma! Þrjú hvítljós og Íslandsmet. Glæsilegt. Og það er ein umferð eftir. Þá er það Snorri Steinn Ingólfsson sem biður um 185 kíló. Alexander og Arnar Gaui gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Snorra Steinn. Aðeins of þungt. Kemur seinna, góð tilraun. Þá er það Alexander Jóhannsson sem að biður um 215 kíló. Arnar Gaui og Benjamin Fandal gerir sig klára. Stöngin er klár.
Svona að gera þetta. 2 hvít. Það er gild lyfta. Glæsilegt. Hitti betur á hana þarna. Þá er það Arnar Gaui Björnsson sem biður 217,5 kíló. Benjamin og Konráð gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Arnar. Og það er gild lyfta. Glæsilegt. Þá er það Benjamin Fandal sem biður 225 kíló. Konni og Máni gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Benna. Koma svo. Aðeins og þungt í dag. Eitt hvítt ljós. Sko til. Þá er það Konráð sem biður 240 kíló. Máni og Gunnar gerir sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt. Og það eru 2 hvít ljós, meira þarf ekki. Næstur er það Máni Freyr en hann biður 247,5 kíló. Gunnar Pálmi og Róbert gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Mána. Glæsilegt. 3 hvít ljós, það er gild lyfta fyrir Mána Frey. Þá er það Gunnar Pálmi Snorrason sem biður 250 kíló. Róbert
Helgi og Sebastian, gerir sig klára. En bætist í stangamannaliðið okkar. Stöngin klár fyrir Gunnar Pálma. Hvað segja dómarar? Gild lyfta. Þá það Róbert Guðbrandsson, en hann biður 285 kíló. Helgi Jón og Sebastian, gerir sig klára. Stöngin klár fyrir Róbert. Og það gild lyfta fyrir Róbert. Vantar ekki fagnaðarlætin. Allir sáttir með þetta. Þá það Helgi Jón sem biður 310 kíló. Sebastian gerir sig kláran. Stöngin klár fyrir Helga Jón. Aðeins og þungt í dag. Þá komið að Sebastian Dreyer, en hann ætlar að beygja 320,5. Bæting á eigin Íslandsmeti. 320,5 kíló fyrir Sebastian. Stöngin klár. Látið hann heyra svolítið í ykkur. Koma! Koma!
aðeins svo þungt í dag. En hann lappar burt með Íslandsmet. Sebastian gets another try. Sebastian fær aðra lyftu. Lásarnir runnu til og þar af leiðandi fær Sebastian aðra lyftu. Hann fær aðra tilraun. Við bíðum í 4 mínútur og Sebastian fær að reyna aftur. Sebastian gerir sig kláran.
Thomas Epp. Það stóð ansi tæpt. Mjög góð tilraun. Við förum beint yfir í kvennahollið okkar, þar sem allar sub-junior og junior konur keppa saman. Fyrst til að beygja er Jóhanna Rún Steingrímsdóttir en hún byr 52,5 kíló. Ísold Emma og Þórdís Unnur gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Jóhönnu Rún Steingrímsdóttur. Já, það er gild lyfta. Næst er það Ísold Emma sem byður 85 kíló. Þórdís og Herdís gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Ísold. Það er gild lyfta fyrir Ísold. Næst er það Þórdís Unnur, hún byður 92,5 kíló. Herdís og Eva gerir sig klárar. Stöngin er klár. Glæsilegt. 3 hvít ljós, það er gild lyfta.
Næst er það Herdís Anna sem biður 95 kíló. Eva Katrín og Elva Katrín. Gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Herdísi. Mjög létt. 3 hvít ljós. Næst er það Eva Katrín. Hún ætlar líka í 95 kíló. Elva Katrín og Eva Dís. Gerir sig klárar. Stöngin er klár. Skítlétt. 3 hvít, gild lyfta. Þá er það Elva Katrín sem biður 97,5. Eva Dís og Hani gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Elvu Katrínu. Mjög létt. Þægileg opnun hjá Elvu. Og 3 hvít ljós. Næst er það Eva Dís sem biður 115 kíló á stöngina. Hani og Messiana gerir sig klárar. Stöngin er klár. Það er góð lyfta fyrir Evu. Næst er það Hani sem biður 120 kíló og stangamennirnir biðja skjáinn. Messiana og María Líf gerir sig klárar. 120. Stöngin er klár fyrir Hani.
Glæsilegt. 3 hvít ljós fyrir Hanni. Þá er það Messiana sem biður 122,5 kíló. María Líf og Signý Lára gerir sig klárar. 15. Stöngin er klár fyrir Messiönu. Létt var það. 3 hvít ljós. Let's go. Þá er það María Líf Flósadóttir sem biður 125 kíló. Signý og Jóhanna gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Maríu Líf. Og það er gildlyfta fyrir Maríu Líf. Þá er það fyrsta Íslandsmetið okkar í kvennaflokki. Það er Signý Lára sem ætlar að opna á 148 kílóum. Jóhanna og Ísold gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Signý. Það er létt og gilt Íslandsmet hjá Signý. Næst er það Jóhanna Rún Steingrímsdóttir en hún biður 60,5 kíló. Ísold og Þórdís gerir sig klárar.
Stöngin er klár fyrir Jóhönnu. Þetta er þá tilraun til Íslandsmets líka. Já, það er gild lyfta fyrir Jóhönnu og nýtt Íslandsmet. Næst er það Ísold Emma sem biður 90 kíló. Þórdís og Eva Katrín gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Ísold. Mjög djúpt. Og það er gild lyfta. Næst er það Þórdís Unnur sem biður 100 kíló. Eva Katrín og Herdís Anna gerir sig klárar. Stöngin er klár. Aðeins svo þungt. Það er önnur umferð eftir. Þá er það Eva Katrín sem ætlar í 102,5 kíló. Herdís og Elva Katrín gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Evu. Glæsilegt. 3 hvít. Það er gild lyfta. Þá er það Herdís Anna sem biður 105 kíló. Elva Katrín og Eva Dís gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Herdísi. Því miður ekki nógu djúpt.
Það er önnur umferð eftir. Næst er það Elva Katrín sem biður 110 kíló. Eva Dís og Hani gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Elvu. Glæsilegt. 3 hvít ljós. Það er gild lyfta. Þá er það Eva Dís Valdimarsdóttir sem að biður 120 kíló. Hani og Messiana gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Evu Dís. Glæsilegt. 3 hvít ljós, það er gild lyfta fyrir Evu Dís. Næst er það Hani með tilraun til Íslandsmet. 129 kíló. Stöngin er klár fyrir Hani. Skítlétt. Og það er gild lyfta og nýtt Íslandsmet. Næst er það Messiana Baldvinsdóttir. Hún biður 132,5 kíló. María Líf og Signý Lára gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Messi.
ekki nógu djúpt því miður, en það er önnur umferð. Þá er það Marja Líf Flósadóttir sem fer í sömu þyngd. (132,5 kíló). Stöngin er klár fyrir Marju. Það er gild lyfta fyrir Marju. Þá er komið að Signý Láru sem ætlar hérna að reyna að bæta eigið Íslandsmet. 158 kíló, takk fyrir. Jóhanna Rún og Ísold Emma með að gera sig klárar. Stöngin er klár fyrir Signý. Hvetjum hana svolítið áfram. Koma! Glæsilegt. 3 hvít og nýtt Íslandsmet. Þá er það Jóhanna Rún Steingrímsdóttir sem ætlar að bæta eigið Íslandsmet og beygja hérna fyrir okkur 65 kíló. Ísold Emma og Þórdís Unnur gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Jóhannu Rún. Koma svo. Ótrúlega góð tilraun en ekki í dag, því miður. Þá er það Ísold Emma sem biður 95 kíló. Þórdís Unnur og Herdís Anna með að gera sig klárar. Stöngin er klár.
aðeins og þungt í dag. Góð tilraun samt sem áður. Þá er það Þórdís Unnur sem ætlar að reyna aftur við 100 kíló. En Herdís Anna og Eva Katrín með að gera sig klárar. Stöngin er klár fyrir Þórdísi. Þarna. Og það er gild lyfta fyrir Þórdísi. Glæsilegt. Þá er það Herdís Anna sem biður 105 kíló. Eva Katrín og Elva Katrín með að gera sig klárar. Stöngin er klár fyrir Herdísi. Hvað segja dómarar? Það er gild lyfta. Þá er það Eva Katrín sem biður 110 kíló. Elva Katrín og Eva Dís gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Evu Katrínu. Góð spennu í þetta, koma. Já, þetta er létt á bakinu. Koma. Legga þetta. Mjög góð tilraun. Þá er það Elva Katrín sem biður 115 kíló. Eva Dís og Messiana með að gera sig klárar. Stöngin er klár. Ekki í dag. Góð tilraun samt. Þá er það Eva Dís sem ætlar í 127,5 kíló. Messiana og Hani gera sig klárar. Stöngin er klár fyrir Evu Dís.
Góð tilraun. Aðeins og þungt í dag. Þá er það Messiana sem biður 135 kíló. Hani og María Líf gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Messiönu. Koma svo. Þarna. Og það er gild lyfta. Þá er það Hani sem ætlar að bæta eigið Íslandsmet. Hún biður 136,5 kíló. María Líf og Signý gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Hani. Koma svo. Glæsilegt. Gild lyfta og nýtt Íslandsmet fyrir Hani. Þá er það María Líf Flossadóttir sem biður 140 kíló. Signý gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Maríu. Það er gild lyfta. Þá er það Signý Lára sem ætlar hérna að klára beygurnar fyrir okkur með enn einu Íslandsmetinu, 163 kíló.
Stöngin er klár fyrir Signý. Koma svo. Aðeins svo þungt í dag. Góð tilraun. Þá er 10 mínútna pása áður en við höldum áfram í backpressuna.
Árumöndum bara á hálfum. Þá förum við að byrja. Það vantar dómara. Það eru hérna junior kallar sem að byrja í backpressu. Stangamenn, það vantar ykkur. Ætlar að setja þarna? Þorbjörg, hvar ertu? Það eru með það. Alvar. Þorbjörg. Nei, ég bjóst bara við að það sem þú væri, það væri restin. En svo var ekki. Nei. Stangamenn, hvar eru þið? Hver var með ykkur á stönginni? Muggur, hvar ertu? Helgi? Já, Helgi. Muggur fór. Alvar er líka farinn. Okkur vantar stangamann. Hann þarf að fara í ból. Jæja. Þá förum við að byrja þetta. Stöngin er klár fyrir Snorra Stein, 112,5 kíló. Alexander og Gunnar Pálmi gerir sig klára.
Það er góð lyfta fyrir Snorra Stein. Þá er það Alexander Jóhannsson. Hann biður 117,5 kíló. Gunnar Pálmi og Konráð gerir sig klára. Stöngin er klár. Já. Það er gild lyfta. 3 hvít ljós. Þá er það Gunnar Pálmi sem biður 120 kíló. Konráð og Arnar Gauji gerir sig klára. Stöngin er klár. Já. Það er góð lyfta. 120 kíló. Gild. Þá er það Konráð sem biður 127,5 kíló. Arnar Gauji og Máni Freyr gerir sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt. Það er gild lyfta fyrir Konráð. Þá er það Arnar Gauji sem biður 155 kíló. Máni Freyr og Benjamín með að gera sig klára. Stöngin er klár. Það er gild lyfta.
Þá er það Máni Freyr Helgason sem biður 157,5 kíló. Benjamin og Sebastian gerir sig klára. Stöngin klár fyrir Mána Frey. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós, það er góð lyfta. Þá er það Benjamin Fandal sem biður 162,5. Sebastian og Helgi Jón gerir sig klára. Stöngin klár. Já, 3 hvít ljós. Þá er það Sebastian sem biður 165 kíló. Helgi Jón og Róbert gerir sig klára. Stöngin klár. Já, já. Ekki mikil fyrir höfn þarna. 3 hvít, góð lyfta. Þá er það Helgi Jón sem biður 170 kíló. Róbert og Snorri Steinn gerir sig klára. Stöngin klár. Mjög solid. 3 hvít, það er góð lyfta fyrir Helga Jón. Þá er það Róbert Guðbrandsson sem biður sömu þyngd, 170 kíló. Snorri Steinn og Alexander gerir sig klára.
Stöngin er klár. Það var létt, en já, góð lyfta. Við þurfum yfirleitt að bíða eftir merkjunum, en allt í lagi. Þá er það Snorri Steinn sem að biður 117,5 kíló. Alexander og Gunnar með að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt. Og það er góð lyfta. Næstur er það Alexander Jóhannsson með 127,5 kíló. Gunnar Pálmi og Konráð gerir sig klára. Stöngin er klár. Já, það er gild lyfta fyrir Alexander. Næstur er það Gunnar Pálmi en hann biður 130 kíló á stöngina. Konráð og Arnar gerir sig klára. Stöngin er klár. Mjög solid. 3 hvít, það er gild lyfta. Þá er það Konráð Jóel sem biður 135 kíló. Arnar Gauji og Máni Freyr gerir sig klára.
Stöngin er klár. Glæsilegt. 3 hvít, það er gild lyfta. Þá er það Arnar Gaui sem biður 162,5 kíló. Máni Freyr og Benjamin Fandal gerir sig klára. Stöngin er klár. Já. Góð tilraun. Þá er það Máni Freyr sem biður 167,5. Benjamin og Sebastian gerir sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt. Það eru 3 hvít ljós fyrir Mána, gild lyfta. Þá er það Benjamin Fandal sem biður 172,5 kíló. Sebastian og Helgi Jón með að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt. Það er gild lyfta fyrir Benjamin. Þá er það Sebastian sem biður 175 kíló. Helgi Jón og Róbert gerir sig klára. Stöngin er klár.
Glæsilegt. Þetta hreyðist eins og opnari. 3 hvít, það er gild lyfta. Þá er það Helgi Jón sem biður 180. Róbert og Snorri Steinn gerir sig klára. Stöngin er klár. Og það er gild lyfta fyrir Helga Jón. Næstur er það Róbert Guðbrandsson en hann biður sömu þyngd, 180 kíló. Snorri Steinn og Alexander gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Róbert. Og það er gild lyfta fyrir Róbert. Þá er það Snorri Steinn sem byrjar 3. og síðustu umferðina. Hann biður 120 kíló. Alexander og Konráð með að gera sig klára. Stöngin er klár. Og það er gild lyfta fyrir Snorra. Næstur er það Alexander Jóhannsson, en hann biður 132,5 kíló. Eftir honum eru Konráð og Gunnar Pálmi og eru þeir beðnir að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Alexander.
Ekki í dag, góð tilraun samt. Þá það Konráð Jóel sem biður 140 kíló. Gunnar Pálmi og Arnar Gauji gerir sig klára. Stöngin klár. Góð tilraun, ekki í dag. Þá það Gunnar Pálmi með sömu þyngd, 140 kíló. Arnar Gauji og Máni Freyr gerir sig klára. Stöngin klár. Ekki í dag. Þá það Máni Freyr Helgason sem biður 175 kíló. Nei, það ekki Máni Freyr Helgason. Það Arnar Gauji sem biður 165 kíló. Ég búin að vera hérna í allan dag. Stöngin klár fyrir Arnar. Glæsileg barátta. Og 3 hvít ljós. Það gild lyfta fyrir Arnar. Þá komið að Mána Frey og hann ætlar að biðja 175 kíló. Benjamin og Sebastian með að gera sig klára. Stöngin klár. Alvöru barátta þarna. Og það 3 hvít ljós. Gild lyfta fyrir Mána Frey. Þá komið að Benjamin van Dalen. Hann biður 180 kíló.
Sebastian, Helgi Jón og Róbert gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Benna. Góðan daginn. Það eru 3 hvít, gild lyfta fyrir Benna, glæsilegt. Ótrúlega vel gert. Þá er það Sebastian sem biður 185 kíló. Helgi Jón og Róbert gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Sebastian. Koma svo. Og það eru 3 hvít ljós. Góður dagur hjá Seb. Þá er það Helgi Jón sem biður sömu þyngd, 185 kíló. Róbert og Jóhanna gerir sig klár. Stöngin er klár fyrir Helga Jón. Glæsilegt. Svona að gera þetta. 3 hvít og gild lyfta fyrir Helga Jón. Þá er það 3. lyftan í þessari þyngd. Róbert Guðbrandsson biður 185 kíló. Jóhanna og Ísold gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Róbert. Því miður ekki gild lyfta, það verður að hlusta á mörkin. Þá er komið að kvennahollinu í bekkpressu og það er Jóhanna Rún sem ætlar að byrja með 30 kíló.
Stöngin er klár fyrir Jóhönnu Rún. Já, og það er gild lyfta fyrir Jóhönnu. Næst er það Ísold Emma sem biður 45 kíló. Herdís og Eva Katrín gerir sig klárar. Stöngin er klár. Það er gild lyfta fyrir Ísold. Næst er það Herdís Anna sem biður 47,5 kíló. Eva Katrín og Elva Katrín gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Herdísi. Glæsilegt. Það er gild lyfta fyrir Herdísi. Næst er það Eva Katrín Danielsdóttir með 50 kíló. Elva Katrín og Þórdís Unnur með að gera sig klárar. Stöngin er klár. Mjög létt. 3 hvít, það er gild lyfta fyrir Evu. Þá er það Elva Katrín sem biður 52,5. Þórdís og Messiana með að gera sig klárar. Stöngin er klár. Hlusta vel, koma, vantaði þig. Kanta á þetta. Afna, flott. Mjög létt. Og það er gild lyfta.
Næst er það Þórdís Unnur sem biður 57,5 kíló. Messiana og Hani með að gera sig klárar. Stöngin klár. Glæsilegt. Og það gildlifta, 3 hvít ljós. Næst er það Messiana sem biður 65 kíló á stöngina. Hani og Eva Dís gera sig klárar. Stöngin klár. Skítlétt. 3 hvít, það er gildlifta. Þá er komið að Hani, hún biður 70 kíló. Eva Dís og María Líf gera sig klárar. Stöngin klár. Létt var það. En því miður ógild lyfta. Tekur þetta næst. Þá er það Eva Dís sem biður sömu þyngd, stöngin klár. María Líf og Signý gera sig klárar. Já. Þrjú hvít, það er gild lyfta fyrir Evu Dís. Næst er það María Líf Flósadóttir, hún biður 75 kíló á stöngina. Signý og Jóhanna gerir sig klárar. Stöngin klár. Já.
Það er því miður ógild lyfta. Þá er það Signý Lára sem biður 77,5 kíló á stöngina. Jóhanna og Ísold gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Signý. Skothelt. 2 hvít. Það er góð lyfta. Þá er það Jóhanna Rún sem byrjar aðra umferð með 35 kíló. Ísold og Herdís gerir sig klárar. Stöngin er klár. Já, 1 hvítt ljós var það samt. Ísold Emma biður 50 kíló. Herdís Anna og Eva Katrín með að gera sig klárar. Stöngin er klár. Já, glæsilegt. Þrjú hvít, það er gild lyfta fyrir Ísold Emmu. Þá er það Herdís Anna sem biður 52,5 kíló. Eva Katrín og Elva Katrín með að gera sig klárar. Stöngin er klár. Glæsilegt. Þrjú hvít, það er gild lyfta fyrir Herdísi. Þá er það Eva Katrín sem að biður 55 kíló. Elva Katrín og Þórdís Unnur gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Evu.
Og það er góð lyfta fyrir Evu, glæsilegt. Næst er það Elva Katrín sem biður 57,5 kíló. Þórdís og Messiana gerir sig klárar. Stöngin er klár. Og það er góð lyfta. Næst er það Þórdís Unnur sem biður 62,5 kíló á stöngina. Messiana og María gerir sig klárar. Stöngin er klár. Já, það er gild lyfta. Næst er það Messiana. Hún biður 72,5 kíló. Hani og María gerir sig klárar. Stöngin er næstu því klár fyrir Messianu, þannig að nei, hún hefur ekki tíma til að fara að pissa. Stöngin er klár fyrir Messianu. Mjög létt. 3 hvít og gild lyfta. Glæsilegt. Þá er það Hani sem biður 74,5 kíló sem er þá tilraun til Íslandsmets. María Líf og Eva Dís gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Hani.
Já. Og það er gild lyfta. 3 hvít. Næst er það Marja Líf sem biður 75 kíló. Eva Dís og Signý Lára gerir sig klárar. Stöngin er klár. Og það var gild lyfta, glæsilegt. Næst er það Eva Dís Valdimarsdóttir sem ætlar í 75,5 sem er þá tilraun til nýs Íslandsmets. Signý Lára og Jóhanna Rún gerir sig klárar. Stöngin er klár. Glæsilegt. Hvað segja dómarar? Og það er nýtt Íslandsmet fyrir Evu Dís. Þá er það Signý Lára sem biður 85 kíló. Jóhanna og Ísold með að gera sig klárar. Aðeins að þurrka. Stöngin er klár fyrir Signý Láru. Skítlétt. En ekki gild lyfta, því miður. Þá er það Jóhanna Rún sem biður 35 kíló. Ísold Emma og Herdís Anna gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Jóhannu.
Kemur seinna, góð tilraun. Þá er það Ísold Emma sem biður 52,5 kíló. Herdís og Eva Katrín gerir sig klárar. Stöngin klár. Og það er gild lyfta fyrir Ísold Emmu. Næst er það Herdís Anna sem biður 57,5 kíló. Eva Katrín og Elva Katrín gerir sig klárar. Stöngin klár fyrir Herdísi. Aðeins og þungt í dag. Kemur seinna. Góð tilraun. Þá er það Eva Katrín sem biður 57,5. Elva Katrín og Þórdís Unnur gerir sig klárar. Stöngin klár fyrir Evu. Ekki í dag. Góð tilraun. Þá er það Elva Katrín sem biður 60 kíló. Þórdís og Hani gerir sig klárar. Stöngin klár. Aðeins og þungt í dag. Góð tilraun. Þá er það Þórdís sem biður 65 kíló. Hani og Messiana gerir sig klárar. Stöngin klár fyrir Þórdísi.
Góð tilraun. Þá er komið að Hani með tilraun til Íslandsmets, 77 kíló. Messiana og Eva Dís gerir sig klárar. Stöngin er klár. Glæsilegt. En því miður ekki gild lyfta. Þá er það Messiana Baldvinsdóttir sem ég held að sé að fara í Íslandsmet. Eva Dís og María Líf gerir sig klárar. Stöngin er klár. Hvað segja dómarar? Því miður ekki gild lyfta, en góð tilraun. Þá er það Eva Dís sem ætlar að fara í sömu þyngd. María og Signý gerir sig klárar. Hvað segja dómarar? Stöngin er klár. Ótrúlega góð barátta en aðeins og þungt í dag. Þá er það María Líf sem biður 85 kíló. Signý gerir sig klára. Stöngin er klár.
Já. Og það er góð lyfta. Þá er það Signý Lára sem biður um 87,5 kíló. Stöngin er klár. Aðeins og þungt í dag. Þá ætlum við að taka 10 mínútna pásu áður en við höldum áfram í réttstöðulyftuna. Það er vel gert, sko.
Jæja, þá förum við að byrja. Það eru junior karlar sem að byrja á því að detta hérna fyrir okkur. Það er Snorri Steinn Ingólfsson sem byrja með 212,5 kíló. Róbert og Alexander gera sig klára. Hvað segið þið? Stöngin er klár fyrir Snorra Stein. Já, það er gild lyfta. Næstur er það Róbert Guðbrandsson en hann ætlar að opna á 225 kílóum. Alexander og Gunnar Pálmi gerir sig klára. Stöngin er klár. Mjög létt opnun hjá Róberti. Þá er það Alexander sem byrjum 230 kíló á stöngina. Gunnar og Benjamin gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Alexander. Létt og þægileg opnun. Það er gild lyfta fyrir Alexander. Þá er það Gunnar Pálmi sem biður sömu þyngd. Benjamin og Konráð gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Gunnar. Og það er góð lyfta fyrir Gunnar. Næstur er Benjamin Fandal. Hann biður 237 kíló á stöngina. Konni og Arnar gerir sig klára. Stöngin er klár.
Glæsilegt. Mjög létt. Þá er komið að Konráð. Hann biður 240 kg á stöngina. Máni og Sebastian gerir sig klára. Stöngin er klár. Mjög létt. Og það eru 3 hvít ljós. Þá er það Arnar Gaui sem biður 245 kg. Máni og Sebastian gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Arnar Gaui. Já, og það er gild lyfta. Næstur er það Máni Freyr Helgason sem biður 260. Sebastian og Helgi gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Mána Frey. Glæsilegt. 3 hvít, það er gild lyfta fyrir Mána. Þá er það Sebastian sem biður 277,5 kg. Helgi Jón og Snorri Steinn gerir sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt. Og það er gild lyfta fyrir Sebastian.
Þá er það Helgi Jón Sigurðsson sem biður 280 kíló. Snorri Steinn og Gunnar Pálmi gerir sig klára. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Létt var það. Og það er gild lyfta fyrir Helga Jón. Þá er það Snorri Steinn sem biður 217,5 kíló. Gunnar Pálmi og Benjamin Fandal með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Snorra Stein. Og það er góð lyfta fyrir Snorra Stein. Næstur er það Gunnar Pálmi og biður hann 245 kíló. Benjamin Fandal og Konráð Jóel með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Gunnar. Hvað segja dómarar? 3 hvít, það er gild lyfta fyrir Gunnar. Næstur er það Benjamin Fandal en hann biður 247,5 kíló á stöngina. Konráð og Alexander með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Benjamin Fandal.
Glæsilegt, 3 hvít. Þá er komið að Konráði Jóel, hann ætlar að fá 250 kíló á stöngina. Alexander og Róbert gerir sig klára. Stöngin er klár. Og það er gild lyfta fyrir Konráð. Sama þyngd fyrir Alexander Jóhannsson, Róbert Guðbrandsson og Arnar Gaui gerir sig klára. Stöngin er klár. Hann tók þetta nokkuð örugglega og það er gild lyfta. Næstur er það Róbert Guðbrandsson, hann fer í sömu þyngd. Arnar Gaui og Máni Freyr gerir sig kláran. Stöngin er klár. Og það er gild lyfta. Næstur er það Arnar Gaui Björnsson, hann biður 260 kíló. Máni Freyr og Sebastian gerir sig klára. Stöngin er klár. Það er gild lyfta. Næstur er það Máni Freyr, en hann biður 280 kíló. Sebastian og Helgi Jón gerir sig klára.
Stöngin er klár fyrir Mána Frey. Nokkuð öruggt þarna. 3 hvít ljós og gild lyfta. Þá er það Sebastian sem ætlar í 290 kíló. Helgi Jón og Snorri Steinn með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Sebastian. Greipinn gaf sig því miður. Ótrúlega góð tilraun. Þá er það Helgi Jón sem ætlar að reyna við 300 kíló. Snorri Steinn og Benjamin með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Helga Jón. 300 kíló. Koma svo. Koma. Og það er gild lyfta fyrir Helga Jón. Þá er það síðasta umferðin hjá strákunum. Snorri Steinn biður 220 kíló. Benjamin og Konráð með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Snorra Steinn.
Ekki í dag. Þá er það Benjamin Fandal sem biður 255 kíló. Konráð og Gunnar með að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Benjamin Fandal. Koma Benni. Seinasta lyft á dagsins. Þrjú hvít, tvö hvít. Það er nóg. Þá er það Konráð sem biður 260 kíló. Gunnar og Róbert með að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt. Og það er gild lyfta. Þá er komið að Gunnari Pálma. Hann ætlar að lyfta sömu þyngd. Róbert og Alexander með að gera sig klára. Stöngin er klár. Ekki í dag. Góð tilraun. Þá er það Róbert Guðbrandsson sem ætlar að toga 267,5 kíló. Alexander og Arnar Gaui með að gera sig klára. Stöngin er klár. Það er gild lyfta.
Það þýðir ekkert fyrir mig að segja neitt. Stöngin er klár fyrir Alexander Jóhannsson. Ótrúlega góð tilraun. Já, einmitt. Þá er það Arnar Gaui sem að biður 270 kíló. Sebastian og Máni gera sig klára. Glæsilegt, það var gild lyfta. Þá er það Sebastian sem ætlar að reyna aftur við 2,90. Stöngin er klár fyrir Sebastian. Koma svo. Látið ykkur heyra, blikar. Koma. Ótrúlega góð tilraun. Kemur næst. Þá er það Máni Freyr með tilraun til Íslandsmets. 295,5 kíló. Helgi Jón gerir sig kláran.
Stöngin er klár. Það er gildlyfta og nýtt Íslandsmet fyrir Mána. Þá er það Helgi Jón sem ætlar í 3 og 10. Síðasta lyfta dagsins í þessu holli, 310 kíló. Hann er nú þegar búinn að vinna flokkinn. Stöngin er klár. Og það er gildlyfta. Þá er komið að stelpunum okkar. Ef við náum okkur einhvern tíma niður, efast um það. Tekur allavega smá tíma. Næst er það Eva Katrín með 70 kíló. Jóhanna Rún og Ísold Emma með að gera sig klárar. Stöngin er klár fyrir Evu. Létt var það. Þá er Jóhanna Rún Steingrímsdóttir ætlar að opna á Íslandsmeti 91 kíló. Ísold Emma og Þórdís Unnur með að gera sig klárar.
Stöngin er klár fyrir Jóhönnu Rún. Þolinmæði af gólfinu. Heldur betur. Það er gild lyfta. Þá er það Ísold Emma sem ætlar að biðja 95 kíló. Þórdís Unnur og Herdís Anna með að gera sig klárar. Stöngin er klár. Aðeins og þungt, en það eru 2 umferðir eftir. Þá er það Þórdís Unnur, hún ætlar að reyna við 100 kíló. Herdís Anna og Elva Katrín gerir sig klárar. Stöngin er klár. Glæsilegt, það er gild lyfta. Þá er það Herdís Anna Ólafsdóttir, hún biður 115 kíló. Elva Katrín og Messiana gera sig klára. Stöngin er klár. Já, og það er gild lyfta. Næst er það Elva Katrín sem að biður 120 kíló. Messiana og Eva Dís gerir sig klárar. Stöngin er klár. Mjög létt. Það er eitthvað meira inni. Þá er það Messiana sem biður 130 kíló. Eva Dís og María Líf gerir sig klárar. Stöngin er klár. Koma Messi.
skítlétt. Eitthvað verður dettað í dag. Haha. Þá er það Eva Dís með sömu þyngd. María Líf og Hani gera sig klárar. Stöngin er klár. Já. Glæsilegur opnari. 3 hvít. Þá er það María Líf Flósadóttir. Hún ætlar að lyfta sömu þyngd. Hani og Signý gera sig klárar. Stöngin er klár. Glæsilegt. Þá er það Hani, hún ætlar að lyfta 135 kílóum. Signý og Eva gera sig klárar. Stöngin er klár. Engin þyngd, bókstaflega. Þá er komið að Signý Láru. Hún ætlar að opna á 150 kílóum. Eva Katrín og Ísold Emma gera sig klárar. Stöngin er klár. Engin þyngd. Þá er það Eva Katrín sem að biður 85 kíló á stöngina. Ísold og Jóhanna gera sig klárar. Stöngin er klár. Það var gild lyfta. Þá er það Ísold Emma sem biður 95 kíló. Jóhanna Rún og Þórdís Unnur með að gera sig klárar. Þetta er önnur tilraun Ísoldar við þessa þyngd, þannig að við skulum hvetja hana svolítið vel áfram. Stöngin er klár. Koma svo. Koma svo.
Glæsilegt og það gild lyfta. Woohoo! Þá það Jóhanna Rún sem byr 101 kíló. Íslandsmet í mínus 52 kíló flokki sub-juniora. Þórdís Unnur og Herdís gerir sig klárar. Stöngin klár. Glæsileg barátta. Og 3 hvít ljós, nýtt Íslandsmet. Þá það Þórdís Unnur, hún byr 107,5 kíló. Herdís Anna og Elva Katrín gerir sig klárar. Stöngin klár. Glæsilegt. Þá það Herdís Anna sem ætlar í 130 kíló. Elva Katrín og Messi Anna gera sig klárar. Bara einmitt það sem vantaði, meiri hávaði. Það verið að komast til botns í málinu. Æ, gefðu mér annað svona drull. Hvar þetta? Alveg bara.
þurrka því fer. Þetta var æði. Geggjað. Love this. Við höldum bara áfram. Næst það Herdís Anna, hún biður 130 kíló. Elva Katrín og Messiana gera sig klára. Stöngin klár. Því miður ekki gild lyfta. Þá það Elva Katrín, hún biður sömu þyngd. Messiana og María Líf gera sig klárar. Stöngin klár. Mjög solid. Og það gild lyfta fyrir Elvu. Þá það Messiana sem biður 140 kíló. María Líf og Hani gera sig klárar. Stöngin klár. Glæsilegt. Og það gild lyfta. Þá það María Líf Flósadóttir, hún biður 142,5 kíló. Hani og Eva Dís gera sig klárar. Stöngin klár. Glæsilegt, það gild lyfta. Þá það Hani sem ætlar að gera hérna tilraun til Íslandsmets. 145,5. Eva Dís og Signý Lára gera sig klárar.
Nei, nei. Nei, nei, nei. Stöngin er klár. Þú mátt koma núna. Og það var mjög gild lyfta. Já. 146 kíló á stöngina fyrir Evu Dís Valdimarsdóttur. Jú, víst. Sorry, hún getur ekki farið í 45, hann er 46. Sorry. Þá ætlar Eva Dís að gera tilraun til að bæta Íslandsmetið sem Hani var að setja. Stöngin er klár fyrir Evu Dís. Já. Og það er gild lyfta og nýtt Íslandsmet. Þá er það Signý Lára sem biður 162,5 kíló á stöngina. Eva Katrín og Ísold Emma gera sig klára fyrir síðustu umferðina. Stöngin er klár. Yes, sir. 3 hvít og gild lyfta. Þá er komið að síðustu umferð dagsins. Og það er Eva Katrín sem ætlar að detta 100 kíló. Ísold Emma og Jóhanna Rún gera sig klára. Einmitt. Stöngin er klár. Skýtlétt. Glæsilegt. Það er gild lyfta fyrir Evu. Þá er það Ísold Emma sem biður 105 kíló. Jóhanna Rún og Þórdís Unnur gera sig klára. Ha? Já, ég skil.
að kveikja aftur á neðabjöllunum. Stöngin er klár fyrir Ísold Emmu. Glæsilegt. Og það er gild lyfta fyrir Ísold Emmu. Þá er það Jóhanna Rún sem ætlar að reyna við 105 kíló og þar af leiðandi bæta sitt eigið Íslandsmet. Þórdís Unnur og Herdís Anna gerir sig klárar. Stöngin er klár. Ekki í dag, aðeins og þungt. Þá er það Þórdís Unnur sem ætlar að reyna við 112,5 kíló. Herdís Anna og Elva Katrín gerir sig klárar. Stöngin er klár. Og hvað segja dómarar? Það er gild lyfta! Woohoo! Æði. Þá er það Herdís Anna sem ætlar að reyna við 130 kíló. Elva Katrín og Messi Anna gerir sig klárar. Stöngin er klár. Hvað segja dómarar? Og það er gild lyfta. Þá er það Elva Katrín sem ætlar að reyna við 135 kíló. Messi Anna og Eva Dís gerir sig klárar.
Stöngin er klár. Aðeins svo þungt í dag, en ótrúlega flott tilraun samt. Þá er það Messiana sem ætlar í 150 kíló. Eva Dís og María Líf gerir sig klárar. Stöngin er klár fyrir Messiönu. Og það er góð lyfta. Þá er það Eva Dís Valdimarsdóttir sem ætlar í 152,5 kíló. Sem er þá tilraun til Íslandsmets. Bæting á Íslandsmetinu sem hún setti áðan. Stöngin er klár fyrir Evu Dís. Aðeins svo þungt í dag. Þá er það María Líf Flósadóttir sem ætlar að reyna við sömu þyngd. Hani og Signý gerir sig klárar. Stöngin er klár. Glæsileg barátta og 3 hvít ljós. Það er gild lyfta. Þá er það tilraun til Íslandsmets. Hani ætlar að reyna við 155,5 kíló. Signý, gerðu þig klára. Stöngin er klár fyrir Hani.
Koma svo. Létt fyrir þig, koma. Hvað segja dómarar? Því miður ekki gild lyfta. Ótrúlega góð tilraun samt. Þá er það Signý sem ætlar að reyna við Íslandsmet 172 kíló. Þetta er síðasta lyfta dagsins. Þannig að við skulum hvetja Signý svolítið vel. Tilraun til Íslandsmet. Hún er búin að eiga frábæran dag hérna í dag. Kláraða með svona eins og einu Íslandsmeti. Stöngin er klár. Koma Signý! Sturlað. Þar með er Íslandsmeistaramóti unglinga formlega lokið. Við ætlum að fara beint í verðlaunaafhendingu.
Ég vil biðja keppendur að koma inn á pallinn. Ekki seinna en núna. Allir junior kallar upp á pall núna. Takk. Junior kallar. 83. Junior kallar. Jæja. Í 83 kílóa flokki ungmenna var í öðru sæti Snorri Steinn Ingólfsson með 512,5 kíló. Já, einmitt, æði. Þetta gengur allt rosalega vel. Í fyrsta sæti var svo Arnar Gaui Björnsson með 652,5 kíló. Í 93 kílóa flokki kalla var í þriðja sæti Konráð Jóel Jónasson með 635 kíló. Í öðru sæti var Benjamín Fandal Sturluson með 655 kíló. Og í fyrsta sæti var Máni Freyr Helgason með 718 kíló. Í mínus 120 kílóa flokki kalla var í þriðja sæti Róbert Guðbrandsson með 732,5 kíló. Í öðru sæti Sebastian Dreyer með 775 kíló. Og í fyrsta sæti Helgi Jón Sigurðsson með 795 kíló.
Stigahæsti junior kall dagsins var svo Máni Freyr með 95,49 stig. Takk fyrir þetta strákar og til hamingju með daginn. Þá vil ég fá allar konur á pall núna. Sub-junior og junior konur sem voru að keppa í dag. Við byrjum á sub-junior flokkum kvenna. Í mínus 52 kg flokki var í fyrsta sæti Jóhanna Rún Steingrímsdóttir með 191,5 kg. Í 63 kg flokki sub-junior kvenna var í þriðja sæti Ísold Emma Viktorsdóttir með 247,5 kg. Í öðru sæti var Eva Dís Valdimarsdóttir með 341,5 kg. Og í fyrsta sæti var Hani Khalid með 356,5 kg. Í mínus 69 kg flokki sub-junior kvenna var í fyrsta sæti Þórdís Unnu Bjarkadóttir með 275 kg. Þá er komið að junior flokkunum. Í mínus 69 kg flokki junior var í þriðja sæti Eva Katrín Danielsdóttir með 257,5 kg. Í öðru sæti var Herdís Anna Ólafsdóttir með 287,5 kg. Og í fyrsta sæti var Elva Katrín Öfjörð með 297,5 kg. Í mínus 76 kg flokki junior kvenna var þar í fyrsta sæti með 407,5 kg Signý Lára Kristinsdóttir. Í mínus 84 kg flokki sub-juniora, það er eitthvað sub-junior hérna neðst á blaðinu. Sorry. Í fyrsta sæti er Messiana Baldinsdóttir með 357,5 kg.
Og í 84 plus kílóa flokki junior kvenna er Marja Líf Flósadóttir í fyrsta sæti með 377,5 kíló. Stigahæsti sub-junior mótsins er Hani með 80,13 stig. Stigahæsti junior mótsins er Signý með 81,64 stig. Þá er mótinu formlega lokið. Takk kærlega fyrir komuna og aðstoðina. Ég ætla að biðja alla stjörnumenn sem eru viðstaddir að mæta á pallinn í myndatöku kveðja Hinrik. Í peysu, stjörnupeysu.